Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Rina Rongpipi apran kedamjui aphi semi Karbi Anglong Autonomous Council along keduk kethe ding itum inut nata kahumidam abang kave ajoksi achor Saiten Jo Terang pen ningduk chepaklang pon. Ahok he tangka lakh throk ra suri phlikep pen bangkethom atum bukle raikom sakhi rideng kachingnang. Chandra Singh Teron Memorial Club atum pen chepatirpi ponsi karlitang Sarsemos aphan chikimo pen kechengsi football tournament kepathu pado ponji. Rongkhang Karbi Chetong Havar Amei atum pen ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kecheng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karlitang Rina Rongpipi achor Sonthu Terang lapen rong arat atum pen pherangke amei kangni pon. Kedamtang Chiti niphai 17 arni Diphu Police Station keparlo pon Diphu Lumding Road kilometer 11 pen hem kechevang bom ahut Diphu Lumding Road kilometer 4 along angthek thekthe atum pen cholangrem detsi karlitang Rina Rongpipi aphan ke apran armut detlo. Laso alam kelong adai kedovek atum aphan semi Diphu raikom sakhi atum pen nep ingnang ponlo. Laso alam kelong kachenangchek atum Mensing Tisso lapen inut kekatjui abangphu pen semi Tisso. Lasi kosonsi kur isivet angbongsi kacholangrem pen apran karmut det kehailo. Lasi adai kedovek abangphu atum aphan ke soda kangsai pivek nangji. Karbi khei hejan angbong kachinghon kachidinso kachicherap seroi kedoji kalisi kebe kechoso atum asonsi kacholangrem pen apran karmut det kehailo. Lasi adai kedovek atum aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi karlitang Rina Rongpipi achor Sonthu Terang pen ningje pon. Lake achu kedamtang 17 September, la Biswakarma Puja aningve 11 kilo rit along kedam pen ajo kopi chomathane hem kevang ahut 4 kilometer along Lumding Road hadak pasun tengang tu auto bang amat hem asor aphan bang rep det ma pathi pondet, lasi ahut ekdom pu gamusa pen thok pen pu rak rap thip van ke thi thekthe, aduk kedoi, lasi laso bai ning honduk piklo. Ako lason Karbi Anglong, Karbi area angbongsi lapuson Karbi an ok chechodet puke ekdom mane pinrem vek nai, lasi hala culprit ne vek long nai. Athe lason Karbi Anglong emethang kaita Karbi an tangte Karbi, Karbi tangte Karbi tang la alamthe ningjelo sita kosonsi Karbi area le ho nane kurja area ason thakthak ke bebohar. Lapuson ajo dam vangphun damphun nai adimsi nangpathi pilot ke lake ako cholangrem det ta dokoklo, lasi ladak ke kur senem ta dokoklo. Tisso non kenep tangmo Tisso pu amen klanglo. Inut ke jail si dolo. Mensing Tisso pu, 2 kilo asor. Anke hala aru inut kadri bilal ta Tisso pu lang si. Tisso pen hem asor ke Rongpipi. Kosonsi lale rep pen ke pathilo. La-an mane Karbi pu lapu an lo ma, Karbi pu aning an soitan lo ma Karbi angbongsi. Lasi lake pinrem vek nai lapen nep ingnangsi ekdom capital punishment pinangpo pusi neke choningrilo, athe neli ta mane lapuson kithi ke neta ning dukpik, lake le mane accident pen ta ba pene keso ke-un-e pen kithi pen labang ke belek mati. Non abang ke ana hem chevang atovar along kham hedun chek pen kosonlo la ho habit si longdam. La-an pathi ke ekdom ining ta ekdom masi chechak un-e methang mata, lasi prapjin pen la nang bisar pinangpo, lasi ladak police atum alongsi dolo a case ta, lasi non pene ri charli bomlang lake kadoi aphan, lasi dak bonta ladak ne nahok le kat sita latum aphan mame pangthek atum nep damsi nang nangsi van nangpo. Lapen laphan double lo bisar nai ta la kur senem lo anke hala kapathi murder double case lo lasi. Karlitang Rina Rongpipi aphan apran karmut det pu kachethang phlup aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council along keduk kethe keding itum inut nata pini arni anta nanghumri abang ave. Tangka maha nangpi-o nangji pu ke pupe, bonsitame lapuson kesung keboi ahut abang ke ning nangpethedun lapen ke ahokpet lapen soda kangsai kipi theklong sitame nangcherap nangchetudun thesok te mesenji pusi Karlitang Rina Rongpipi achor Soitendro Terang pen ningduk chepaklang pon. Emethang council do, emethang dak DC office do, mane latum ta inut ta nangbar sa ne hem lahai nanglangdun abang vangvepin inut ta, lasi ne asurit lo ba. La-an mane general thang innocent, Majok an chudet rak le, majok aphan ta but phu phe le la-an kithi pathi bodi. Lapu-an ke ning hondukpik lasi. Council la ruling party punoi ba majok noi arleng kethe atum ne hem nanghumri de pin lasi ne ning oipik. Ne Karbi akhei abang ko-an ne aphrang aphrang ta chepaduk dun ta langso ta. KCS pen ta inut ta vangve. Anke la council, autonomous, Karbi Anglong Autonomous Council pen ta inut ba CM kali EM ba MAC an amonit ke-ong koson le inut ta ingsamklip ne hem a-case along. Nephan ansi nangkelang rem ma nephan ta. Nephan inut, mane inutvet single nangbonaidet. Koson ma charju memelo. Lasi alamthe ke lapu-an cholo lasi ma. Durga Puja mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon arui along rat atum hormu hotar kenam chemenmepin ahutsi kedamtang Phre niphai 11 arni Bakula Police Station keparlo pon angkang along pen ahok hi atangka mate fake currency note lakh throk ra suri phlikep pharo pho bundle 13 an kelong pon. Labangso ahok hi atangka pen bangkethom atum Bakula raikom saiki rideng kachingnang. Bakula raikom saiki atum pen keton kelang kiri kekruk asai kedeng bom apor ahutsi Hyundai Eon car along raikom saiki atum kiri kekruk dun ahutsi labangso ahok hi atangka semi long ponlo. Labangso ahok hi atangka pen kachenangchek atum Ferozi Uddin, Lokman Hussain lapen Rahul Kunwar pusi pangthek ponlo. Lapen laso along semi ihum Pulsar bike semi long pon pusi raikom saiki atum pen pachini pon. Ahok hi atangka pen kachenangchek bangkethom atum aphan semi raikom saiki atum pen cheparideng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Non malom puja mate Zonal Karbi Youth Festival arui rat atum hormu hotar kenam ahut pen semi keduk kachrok tok bang kenangsotlo. Athe penang ke-ongdung ahok hi alu tangka semi kejui phun angrik dotanglo. Lasi rat atum pen tangka kechepachoi mate tangka kedeng do ahut semi ahok ma ahok hi ma tangka bang kelang parsik nangji. Laso ajok pensi rat atum pen semi keduk kachrok tok bang kenangsotlo. Phre niphai 12 arni Chandra Singh Teron Memorial Club atum pen pherangke amei kani pon. Chandra Singh Teron Memorial Club atum pen chepatirpi ponsi Diphu Rulangso Hachakan pathu aklam along Karlitang Sar Semos Terang chikimo amen pen kechengsi football tournament nong-ot pathu ponji. Laso tournament kepathu kechengsi kepathu ponji labangke non kevangji Phre niphai 24 arni masi pathu pangcheng ponpo. Laso football tournament along kepathu dunji ninghang a-team atum tangka 351 a-join fees an pinangji. Lapen winner team atum aphan tangka 20,000, lapen ke runners up atum aphan tangka 10,000 pi pajir ponpo. Rulangso Hachakan pathu aklam ke kebihek ajok pensi bang 90 atum ansi pathu pon thekchotpo. Lasi laso tournament along Karbi Anglong angkang along kedo football club atum an semi kejoin dun kecherap chetu dunji aphansi Chandra Singh Memorial Club, Chandra Singh Memorial Club akonchunbang pen kachiningri pon. Nelitum Ward Commissioner lo dak lapen la Chodrilang Sitem Club ex president lo, alangli sopo amen pen Sar Moses Terang dak Rulangso Hachakan along football tournament kepaman ponji aphansi nelitum chingvailo. Lasi laso through media pen apor ta avelo, 24 arni pensi cheng ponji. Through media pen pangdak pon kangtung ke lahelo, ke laso tournament along nang arong arong lapen club tin tame nangchepate dunji aphansi nelitum chu nangtum hoi pensi appeal lo. Lalo Sar, first Sar Moses Terang football tournament a-joining fee ke 1350 one, lapen winner ke 20,000, lapen first runners up lo lake 10,000. Lapen laso a-football match kepathu lake knockout basis. Lasi nelitum kachingvai ateng ke dak ke bang 11 an ke-un-e si nine players, nine playing si nelitum papathupo. Dak Rulangso lasi 24 pen lo chengponpo. Karlitang Sar Semos Terang football kepathu aning hangvik lapen kepathu sitame chepadukvik. Karlitang Sar Semos Terang football kepathu kethekser ajoksi ISL along sitame kepathu ponji aphan ingvai pon-etlo. Lapen ke ISL along kepathu dunji aphan Delhi along kepathu sitame charlidunbomlo. Lapen puja ahut malomso aphan hem kechevang ahut keso kachelonglok ajok pensi keso kepameji aphansi langdun-olo. Bonsitame kopai kelangno ajok pensi Karlitang Sar Semos Terang arta ningkan 20 ahutsi labangso pirthe pen cho-otikang nangkoklo. Karlitang Sar Semos Terang ISL along pathudun longledet puvoiphit sitame Aning kehang asai kepaplengji aphan pusi Karbi Anglong along kede non ove kimi atum kepathu aning kehang lapen kepathu thek muchot atum aphan aning keparongdun pen kangtui angdengkan kepathudun longji aphansi Karlitang Sir Semos Terang chikimo amen pen kechengsi football knockout tournament sitame kepathu sitame biponlo pusi Karlitang Sir Semos Terang asarbura Diphu Rulangso Ward Commissioner Samson Terang pen pachinipon. Sir Moses Terang abang alomsovet pirthe nangledun, ta ningkan ingkoi kechok pen amatsi so pirthe pen chi-uijuilo, damjuilo. Kedamde ko tame nibang ta khela aning hangpik, nerlo penang an pen te practice aphan kebarlo nibang ta. Lasi khela aning hangpik ajoine pathudun bom pen Karbi Anglong KASA along labangso abang kangsai aphan vanglo, dak pen selection longlo, all Assam pen aphan ako Guwahati along pedolo, Guwahati along longlo, selection longlo ako, te North East pen aphan selection Shillong along dolo, Shillong along selection longsi Delhi pondetlo, Delhi si ningkan hini ne do dam plunglo. Amat la ISL pathupo aphansi chisik chidang bomlo. Pini khela national level pathulo seta ISL ke pathu thelang, ISL pathuji dokdok amat la puja, non ason puja lo apot, chuning puja suti lo apot ke vang longlelo khela chengpo amatsi hem kachevanglo. Amat koson koson ne dak kedo chitim pen ne ichiklong ahok avedet pulo ne pipo ne amat dak keso nangchelong loklo. Anke ani dingdedetlo. Keso chon pini son chelonglo, penap di keso nithom kan ni chok abang ke chevajuilo. So abang alomso pen sitame khela aning ang-ong pusi ajepo jepi atum aphan aning parong nang, ning pathi pon nang, ba dak alang ring era asonte ISL player po, dak Karbi Anglong pen first ISL player po anke alang ning hang ajepo jepi atum aphan ta, wan ne kichiya ponji aning hang do. Pakapathu ahin paprang ponji aphan sitame apleng tekang long dala alang thilolo, lasi non nelitum thekede sitame ane mana aning hang atum an tame pu da pakhela dun bom pen paju paju pen an suse aphrang an pathudun thekji mene mane mana Karbi a-osomar atum, lasi laso aphan matha damsi alang aning hang aning karjong tame aning pangsam nang pusi labangso akhela abang ke bipon. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Hongkram Adarso pathu aklam along Phre niphai 12 arni pen Rongkhang Karbi Jutang Havar Amei atum pen ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pangchengpon. Karbi ajutang kapavirvedetji aphan pura havar tin sitame aningkanvang sitame Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalonpon vangbom ason thakthaksi Rongkhang Karbi Jutang Havar Amei atum pen sitame aningkanvang sitame nangtalonpon vangbomsi penang abangke ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Phre niphai 11 arni pen kedeng mate reception asai dengponsi Phre niphai 12 arni pen ke kechengsi ajaimek pamanponlo. Kechengsi arni kadokave aterang kachetongdun atum pen sitame rong atong ajaimek sitame pangchengponsi Laso aphi Rangsina Sarpo aphan chikimo asai dengponlo lapen tirim kedo-an atum aphan sitame thokjirponsi hirjume chohangponlo. Rongkhang Karbi Jutang Havar Amei amaiphu Robindro Kro arideng pensi KSS alama sitame pangjarponlo. Laso aphi Borsing Terang Habe pen Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe araini ingpuponsi tirikam akonchunbang Jubendro Rongphar pensi hongjai lapen ke kulat kedo-an sitame ingpuponsi ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pangchengponlo. Hongkram Adarso pathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon kechengsi arni kepamanpon along aluhi aman pen Rongkhang Karbi Jutang Havar Amei amaiphu konchunbang Chesong Engleng, tirikam amaiphu Dr. Mansing Rongpi, konchunbang Jubendro Rongphar, Habe Bortemen Mojemdar rong asar lapen kaprek kaprek manpeng kedun chetongdunsi kechengsi arni mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Lalo, nelitum pini labangso kechengsi along ajaimek kechengsi arni, labangso Sarsing Teron Langkung Habe arni si nelitum pini amen irponlo. Labangso arni kechengpon along nelitum dak Ru Rangsina Sarpo aphan chikimo pon ajaimek dengponlo. Laso dengpondet pen aphi nelitum rong etong ajai mek nelitum armu checheng dak kachepate along klam pen nelitum same kokthom an damlo kongkam. Lalo laso aphi nangleng pen nelitum lama kangthur labangso lama kapangjarpon asai angdeng dengponlo. Laso aphi pen nelitum jutang jubat keklem kedam lapen kadokave atum alanglitum aphan kachikimo pon mate alanglitum aphan karlitang atum aphan lun dam klem barim dam barim atum aphan nelitum chikimo pon ajai mek dengponlo. Laso aphi nelitum dak arani ingpu ponlo. Ingpu pondet pen aphi nelitum labangso pini kachepateji ajai mek son nerkep ajai mek do kachepate ason. Laso achetai sitame nelitum pini ingpu piponlo. Laso aphi kulat sitame nelitum ingpu piponlo. Lasi kadokave dak pini mesen me-et pen ilitum keklem kedam lapen dak krungsai atum pini labangso arni along kemesen keme-et pen alanglitum kangkrung krungsai dun me-etji aphan ta neli ahin pen Arnam along lapen Rurang Sena Sarpo hirjume hanglo. Lapen pini arni kangthim kemesenji aphan ta nelitum kadokave dak pini arni nangkangpupi abangphu ta nelitum aphan hirjume nanghangpi tekanglo. Lapen dak kadokave havar amei along klembangphu bangphi pen chenglok, tirikam amei along klembangphu bangphi pen chenglok, apor kadokave ta chipi pen anuttin asai cheklem repsi pini arni an nelitum labangso ajai mek ta chengpon longlo lapen nelitum pachun pon longlo. Lasi pini pen penap arni thu ba penapdik arni thu abangke nelitum labangke un an ke bor-i ponpo pusi nelitum la havar amei pen abangke matha pon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.